Naalakkersuisooqatigiinniit Siumup aninissaa partiimi siulersuisuunerit aalajangereeraallu Siumumi ilaasortatoqqat marluk tunuarput. Qulaatineq akuutitsinnginnerlu taama innarliineq peqataaffigisinnaanngilara. Siumumit tunuarneq pillugu itinerusumik nassuiaatitsiumaarpugut, Qanorooq isiginnaarluarisi. Siumut naalakkersuisooqatigiinniit suleqataajunnaarsorlu Siumumi ilaasortatoqqat marluk tunuarput. Siullermik Vivian Motzfeldt kingornalu Kim Kielsen. Kim Kielsen Siumumi ukiut 41 ilaasortatut partiillu siuttuattut akisussaaqataasareerluni maannakkut pisut akuerisinnaanngilluinnaramigit Siumumit tunuarluni Siumumi siulersuisuunerinut nalunaaruteqarpoq. Vivian Motzfeldt tamakkiisumik isumaqatigaaraa tallimanngormat Siumup naalakkersuisooqatigiinnit aninera aalajangerneruvoq kukkusumik isumagalu naapertorlugu paasiuminaatsumik tunngavilik. Maannakkut nunatsinni avatitsinniit tatiginarneqarnitta nalaani aatsaat taamak pingaaruteqartigaaq ataatsimoorsinnaaneq. Taamaammat matumuuna nalunaarutigissavara uanga aamma Siumumi ilaasortaajunnaarniarlunga aalajangertariaqarama. Inuiaat kalaallit pingaarnerummata, Kim Kielsen nalunaarummi taama allappoq. Vivian Motzfeldt Siumumi ilaasortaajunnaarnini ullumi ima nassuiarpaa. Sooq ilaasortaajunnaarnissat toqqarpiuk, aalajangippiuk? Tassa siullertut taamatut sulerusunnginnama, politikkikkut sulineq sunniuteqarsinnaanermiippoq, akisussaaffimmi kivitseqataanermiippoq, tamatigut inuiaqatigiinnut iluaqutissat anneq ujartorlugu suleqatigiinnermiisoraara uanga politikki. Tallimanngormat aalajangerneq, partiimi aalajangernera, innuttaasut sinniisussamittut qinigaat qulaatiinnarlugit, akuutinnagit aammalu aalajangernermi isimasiornagit, aalajangerneq taanna attanneqarnera uanga ineeqataaffigisinnaannginnakku aammalu politikkimi sulinikkut nalunngeqatigiinnissisera tassaniinngimmat. Taamaammat aalajangerneq pereersimasoq immaqaluunniit aalajangerneqareersimasoq uagut qulaatiinnarluta pineqarsimasoq taanna akuerisinnaanngilara, nuna demokratiskimik ingerlatsiviusoq partiipput ukiorpassuarni tamaat oqartussaaqataanerat akuutitsinerlu pingaartillugu ingerlatsiviujuarsimasoq, tallimanngornermi aalajangerneq tassaniinngitsoq takuara, taannalu peqataaffigerusunngilara. Una soorlu aamma maluginiarnarpoq, Siumup siulersuisuunerit taakkua taamatut aalajangertut. Tassa assersuutigalugu Inatsisartut siulittaasuat taama erseqqissaatigaara una qinikkat Inatsisartut gruppianiittut taakkua isumasiorneqarsimanngitsut, tusaaniarneqarsimanngitsut. Qanoq oqaasertalersinnaaviuk Siumup siulersuisuunerani ilaasortat qiviaraanni oqarluinnarlugu qinigaanngitsoortartorpassuit. Tassa taakku aalajangiisuupput. Qanoq taamani inisseqqalluni? Tassa siullertut oqaatigerusuppara partiip sulinerani soorunami siulersuisussaminik toqqaasarpoq. Taakkulu annertoorujussuarmik oqaasissaqartitaapput partiip qanoq ingerlanneqarnissaanut. Uanili pingaarnerpaatut tikkuarusutara tassa soorunami Siumup Inatsisartunut gruppia tassaavoq inuit innuttaasut qinigaat. Siulersuisuunerit tassaapput ilaasortat toqqagaat. Tassani suleqatigiinneq, qinikkat siulersuisuunerillu akornanni. Taanna annertoorujussuarmik innarlerneqarpoq. Aammalu qinikkat qulangiinnarlugit qanittut sulissanersut aalajangerneqarsinnaanngilaq. Taanna kukkuneruvoq, taannalu aamma aallaavigalugu Naalakkersuisutut uanga issiaffigisara. Piffissami uani inuiaqatigiittut ataatsimoortariaqarnerup qanoq pingaartigisumik inissisimaffianni. Suliamillu ajunngitsumik kivitsilluta ingerlatsiffigisatsinni. Takusinnaanngilara Sooq sunniutaarutilluta silataanut inissinnissaq. Taanna uanga naleqartitanni tarrarserfigisinnaanngilara. Taamaammallu aamma aalajangernissaq ajornarpallaarsimanngilaq. Naak ukiorpassuarni Siumup anguniagai aammalu pingaartitai taakku tunaartaralugit sulineq ilumoorfigalugu ingerlassimallugu. Soorunami taannartaa annernarpoq. Kisianni sulininni isumaqatiginngisatit ilinnullu tarrarserfigisinnaanngisatit taakkua annanniaannarsinnaanngilatit, uanga killiffiga tassaniippoq. Qulaatineq akuutitsinnginnerlu taama innarliineq peqataaffigisinnaanngilara. Partiinit naalakkersuisooqataasunit toqqaannartumik tassa oqaatigineqartarpoq taakkua siulittaasuinit uggoralugu. Taamalu illit naalakkersuisooqataanerit aamma taama tassuunaatigut kipitinneqartussanngormat. Aamma taakkua saniatigut soorlu aamma Danmarkip nunanut allanut ministeriata aamma uggorisorujussuuaa taamalu tassaniikkunnaartussaanerit. Qanoq isumaliutersorpit? Soorlu naalakkersuisut siulittaasuata periarfississappatit Siumumiinngikkaluarlutit illit inuttut imaluunniit partiimut allamut ilanngullutit imaluunniit attaviitsutut periarfissat tamakku arlaat qanoq isumaliutersorfiginikuuigit? Tassa suliakka ilumoorfigalugit ingerlatakka taakkua pingaartissimaqaakka, ullumikkut killiffik allaavoq, partiit aninerani aamma soorunami uanga partiit sinnerlugu naalakkersuisooqatigiinneq ilaanera aamma aniffigaarput. Tamatuma kingorna sulinik uanga tassaniittuaannartussaapput inuiaqatigiinnut pitsannerusussaq siunnerfigalugu nukik atorusuppakka. Taamatut sulerusuttarpunga. Partiit siulittaasuata immaqa naalakkersuisut siulittaasuat qanoq suleriaqqinnissaa uanga soorunami innuttaasut namminneq taanna aalajangigassaraa. Kisianni ersarissumik oqaatigereerpara nammineq aamma nalunaaruteqarnikkut sulineq nangeqqissallugu sumiluunniit inissikkaluaruma ullumikkut Inatsisartutut inissara uterfigaara. Sumiluunniit inissikkaluaruma nukissakka aterumaarlugit suliassanik kivitseqataanikkut. Qanoq ingerlariaqqissamaarpit attaviitsuunikkut imaluunniit partiit arlaannik ilaasortaaffeqarnerup tungaatigut? Tassa maannamut attaviitsuullunga sulinera nangissavara, partiit suliaminnik ingerlataqareersut iserfigiinnassallugit utoqqatsinaaraakka. Kisianni aamma ersareqqissaartumik naalakkersuisooqatigisimasakka partiit allat ilisimatereerpakka. Anersaaq taanna sulinissinni atugarsi ilisimasarsi tunuliaqutserumaarakku. Inuiaqatigiit ullumikkullu killiffik nunarsuarmi pissutsit, nunatta tatineqarnera, suliassallu annertoorujussuit suli siunissatsinniitit takusinnaallugit. Nukissakka tassaniissasut massakkut naalakkersuisooqataasut sulinerat tapersissallugu, sutigut tamatigut ikiuuffigisinnaasannik aamma tapertaallunga sulissallunga. Inatsisartunut qinersinermi kingullermi Siumut sisamanik ilaasortaatitaqalerput maannalu marluk ilaasortaajunnaarlutik. Angut Nuup mittarfiani qaartartumeeriniarluni ippassaq ualikkut siorasaarivoq. Angutip qaartartumeerinissamik siorasaareqqammernerani politiit ataasinngornermi ualikkut nalunaaqutaq sisamanut qiteqquttoq Nuup mittarfianukaqqunneqarput. Qaartartumeerinissamik siorasaarisoqartoqarneranik nalunaaruteqartoqartillugu aalajangersimasumik periaaseqartarpugut, tamannalu pimoorullugu iliuuseqarfigisarparput, politiini sillimasoq Aqqalu Petersen KNR-imut nassuiaavoq. Qaartartumeeriniarluni nalunaaruteqarnerup inerteqqutaanera angutillu matumani pineqartup eqqartuussivimmi unnerluutigineqarsinnaanera politiit sillimasuisa erseqqissaatigaa. Angutip oqaasii sumik tunngaveqarnersut taassumalu maanna sumiinnera politiit sillimasuisa oqaatigisinnaanngikkai politiilli misissuinerat suli ingerlasoq taanna oqarpoq. Folketingimut 2022-mi qinersinermut sanilliullugu maannamut sassartut marloriaatingajaapput. Kalaallit Nunaanni Naalagaaffiup Sinniisoqarfiata qinigassanngortittut atii nalunaarutigai. Atassut tunuliaqutaralugu sassartut katillugit sisamaapput. Demokraatit sinnerlugit sassartut arfiniliupput. Siumut sinnerlugu arfinillit sassarput. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit inuit arfinillit sassarput. Kiisalu Naleraq sinnerlugu qinigassanngortittut tallimaallutik. Taamaalilluni 2026-mi Folketingimut qinigassanngortittut katillugit 27-upput, 2022-mi 15-it sassartut. Qinersisoqassatillugu qineqqusaarutip plakatit qinerserusulersitsisartut qinersiarneq pillugu ilisimatusartoq oqarpoq. Qaqortumi aqqusinermi naapitagut aamma taama isumaqarput. Folketingimut qinersisoqarnissaanut sapaatip akunneraananngeраluartoq Qaqortumi aqquserngit killingini qineqqusaartut assiginik takussaasoqanngilaq. Qinersisartut aqqusinermi naapitatta tamanna aamma maluginiarpaat. Tusagassiorfinni malinnaanngikkaanni malinnartissaqanngilaq. Ataaserluunniit takunngilara. Piukkunnartigisoq imaat qineqqusaartut tusarnaarlugit. Maannakkut saqqummiseqaavinngilaq, tupinnaraluaqaaq. Folketingimut qinersisoqartillugu nunatsinni taasiartortartut Danmarkimi taasiartortartunut sanilliullugit ikinnerujussuusarput. Nunatsinni amerlanertigut 47 procentit missaanniittartut Danmarkimi 80 procentinit amerlanerusarput. Qineqqusaartut plakatit Nuummi takussaalereeraluartut maani maqaasineqarput. Plakat maqaaseqarput. Qiimassaattarami imaatimut, Folketingimut. Immaqa aalajangereersimanngitsut aalajangerniarnerini apeqqutaasarput. Aamma ilisimasakkut malillugit, imaluunniit paasisakkut malillugit, ilaanni amerlasuutigut inuit isikkiviit politikkimik apeqqutaasarput. Tassami iluaqutaasarsimassapput. Folketingimut qinersisarnerup nunatsinni soqutigineqannginnerunera isorartussuseq politikkikkullu piorsarsimassutsip allaanerunera ilisimatusartumit pissutaasorineqarput. Qinersisartut atermik kiinamillu takusaqaqattaaraangamik qinersivimmi taaneqarnissaq ilimanaateqarnerulertartoq Københavnip Universitetiani naalagaaffiit pillugit ilisimatuusutsimi professori qinersisarnerit ileqqunillu allannguiniarnerit pillugit ilisimatusartoq Kasper M. Hansen KNR-imut oqarpoq. Nunattali Danmarkimut ungasippallaarnera naapitatsinnit aamma pissutaaqataasorineqarpoq. Aamma aalajangertakkat amerlanerit Danmarkimut tunnganerusarami ilamineeraannaat nunatsinnut tunngasut tusalaartarparpummi. Taamaammat inuit ulluinnarni inuuneranni Folketingimi massakkut attuumassuteqakuluurneq ajorami. Tupinnanngitsumik aamma soqutigineqakuluunngilaq. Aamma tassa taamaappunga massakkut. Ukioq mannali nunarput nunanit allanit ukkattarineqaqimmat qinersiartortut amerlanerussangatinneqarput. Uanga eqqoriarpara kisianni pinngitsoornani 50 procent qaangersimassagaa piffimmi uani. Soqutigiinnanngaarmat. Akisussaaffimmi tigusingaaratta Folketingimi allaat soqutiginarlilluni. Ullormilu qinersivimmi qineqqusaarutinik takussaasoqarluassasoq neriuutaavoq. Nuannissagaluarpoq ilaa plakatinik takusinnaalluta arlaatigut qiimannaramik. Taavalu allarluinnarmut suliffeqarfinnik nunanit allaneersunik piginnittut Kalaallit Nunaannilu aatsitassarsiorsinnaanissamut misissuinissamut qinnuteqartut siusinnerusukkut misissorneqartariaqartut aatsitassanut naalakkersuisoq oqarpoq. Australiamiu aatsitassarsiornermi suliniutinut aningaasaleeqataasartoq Michael Simissian politikerinit avatangiisinillu illersuinianit mianersoqqussutigineqartarpoq. Taannaavorlu aatsitassarsiorsinnaanissamut misissuinissamut akuersissutinik ukiuni pingasuni aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmit siorna ukioq mannalu tunineqarsimasoq. Tusagassiorfiup Danwatchip tamanna sapaatip akunnerata siuliani paasissutissiissutigaa. Aningaasaliiniat siusinnerusukkut misissorneqartariaqarnerannik oqarluni isornartorsiuisoqarnera paasisinnaavara apeqqusinngilaralu. Michael Simissian aatsitassarsiornermi suliniutinut assigiinngitsunut Kinamit ilaatigut pigineqartumit Kuannersuarni suliniut taakkununnga ilaalluni peqataasartutut ilisimaneqartoq Ujarassiooq GIUS-imilu siunnersuisuunerusimasumit oqaatigineqarpoq. Aatsitassamut naalakkersuisoqarfiup ilisimanagu Shemmassian akuersissummik tunisinnaappagu, taava kikkut aamma pissarsisinnaassappat ajornartorsiuterujussuuvoq. Ernumassutissaqanngitsorli naalakkersuisoqarfiup oqaatigaa. Piumasaqaatimmi malinneqanngippata naalakkersuisut akuersissutit utertissinnaagaat, naalakkersuisut allakkatigut tusagassiorfimmut akissuteqarnermigut erseqqissaatigaat. Taamatulli oqareerlunga oqarusuppunga pisortat akisussaasuusut pissutsinut atuuttunut naleqqussartariaqartuassasut. Aatsitassarsiornikkut nunani tamalaani pissutsit ilungersunarsiartornerannut naleqqussartoqartariaqartoq naalakkersuisup oqaatigaa nakkutilliinerillu naleqqussarneqartariaqarneqarlugit. Avataaniit qaammatini kingullerni 14-ini tatisimaneqarnerulernitta malitsigisaanik naalakkersuisut nunanit allanit aningaasaliisarnernut toqqammaviit taamaammat nalilersuleruttorpaat. Aningaasaliisartunillu misissuisarnerup sukateriffigineqartalernissaa tassani takorloorneqarsinnaavoq. USA-p Israelillu Europa isumasioqqaarnagu Irani saassuppaat. Taamaammat USA-p Israelillu nammineq ajornartorsiutit pilersitatik aaqqinniartariaqassagaat Europamiut isumaqarput. This war. Europe is not part of this war. We have not started this war. Europap sorsunneraanngilaq. EU-p nunanut allanut tunngasunut pisortaa Kaja Kallas EU-mi nunat 27 nunanut allanut ministerii sinnerlugit ippassaq oqaaseqarnermini taama ersaritsigisumik oqarpoq. EU-mi nunanut allanut ministerii Iranimut sorsunneq kiisalu Hormuzip ikerasaata matoqqatinneqarnera qanoq isummerfigissanerlugu ataasinngormat eqqartorpaat. Nutaarsiassaqartitsivik DR taama allappoq. Europami gassi uulialu atorneqartartoq annertooq umiarsuakkut Hormuzip ikerasaatigorlugu Europamut assartorneqartarpoq. USA-llu præsidentiata Hormuzip ikerasaata angalaffigeqqissinnaanngornissaa anguniarlugu nunat assigiinngitsut USA ikiussagaat inassutigaa. Europamilu nunat NATO-mi ilaasortaasut tamatumunnga ikiuunianngippata nunat killiit illersoqatigiiffianut ilungersunartumik kinguneqarsinnaanera præsident Trumpip siorasaarutigaa. Ippassarlu ima oqarpoq. And I'll say, why are we protecting countries that don't protect us? Oqaatigisarpara sooq nunat uagutsinnik illersuinngitsut illersussavagut. NATO-p tamanna sanngeequtigigaa misigiuaannarnikuuara. Uagulli illersussavagut. Oqaatigiuaannarpara pisariaqartitsigutta illersorumanavianngilaatigut. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.